Good evening, all of you. I would like to warmly welcome all of you to today's CA Live session. It is a pleasure to have all of you with us this evening. Today's session has been specifically organized to provide you with a comprehensive understanding of your capstone journey and to help you prepare you for the December 2026 capstone assessment. In today's session, we will cover the capstone eligibility requirements, the December 2026 capstone timeline and the key deadlines, and the registration process for the Power and Integrity Skill Suite and the Digital Enabling Skill Suite, and also about the registration for the capstone verbal pitch assessment. We encourage you to stay engaged throughout the session, take notes, and make the most of this session, make the most of the opportunity of this session. And at the end of the presentations, we will have a dedicated Q&A session where you will have the opportunity to interact with our education and the skills development team. We hope you find today's session interactive, engaging, and valuable. Without further delay, it is my pleasure to invite Ms. Madhushi Hapuarachchi, the Director to the Student Affairs, to deliver the opening address and to provide an overview of the curriculum along with the CA capstone journey. Over to you, Ms. Madhushi. Good evening, all of you. We warmly welcome you to the today's CA Live session on behalf of CA Sri Lanka and the Student Affairs team. So this CA Live session specially focus on giving you the full awareness on how you to plan and prepare yourself for the December 2026 examination capstone. As you aware, we already had the first examination under the new curriculum in June, and now those who have sat for the first exam in June are in awaiting results process. But the next batch we are planning to have with December 2026 session. So with that, just to give you an awareness and remind you the key objective of the new curriculum, 2025-30. We have developed this curriculum having three key main objectives to be achieved, where the technical mastery, the technical skills, the core subject and the technical matters relevant to the accounting and the finance field. Apart from to the technical, then the skill development part, the digital skills, sustainability and governance skills, data skills, and power and integrity skills. So all those skill integration part also a key objective of the new curriculum. And also the key new feature, which we have introduced is the capstone projects at each level. So as you aware, we have three capstone. Once you complete your core modules in the level, you have to face the capstone examination. So today's session, we mainly focus on the capstone examination and how you should prepare yourself to face the capstone exam in a successful manner. So, my team will deliberate you through the process and the timeline and the steps to be followed when applying for the capstone examination. But you have to keep in your mind that the capstone project is just not an examination. That is a real world application module which we are preparing you to for be to suitable accountant to the industry or the world, the professional world. So with that, we have three levels in our qualification: business, corporate and strategic level. All three levels having the capstone module, capstone project, which consists on the power and integrity skills as well as the application expertise part. So, the power and integrity part will be the self-assessed modules where you have to learn and get the knowledge on the skill requirement demanded by the industry from an accounting professional who is suitable for the 2030s and beyond, the future of the finance profession. But the application part which lies with the industry application, so you have to study on a pre-seen. That is a case study about one company. You have to go through the case study, understand the business environment of that particular case study, and then you have to face the final examination, which is a paper-based examination, which consists of 4 technical question amalgamating the power and integrity skills, and you will be getting more knowledge on the how the power, the capstone assessment will be having for the business, corporate and strategic level. And the other key objective is each of these capstone have been developed targeting 3 levels of accounting professionals. So the business level, we are focusing to create a entry level accounting and finance professional who can be a entry level accounting professional in a large conglomerate or the accountant in a SME sector. Then the corporate level capstone is targeting to create the middle level finance professional. And final level, the strategic capstone is focusing on creating the C-suite level finance professionals, where student will get a more higher level of knowledge, the articulation of the real world application. That is the expectation of the progressing level of the capstone. However, each capstone have its content, theoretical content, which you can find through the curriculum book as well as the study material, which is relevant to the capstone subject. And apart from that, you have to learn this pre-seen and the case study based verbal pitch and the final capstone assessment. So to deliberate more on this thing, I think my team will educate you on each and every component of this particular capstone, and you will be able to get more understanding on that. And apart from that, so we have introduced the digital enabling suite, which consists with the data and digital skills which required for each level you are pursuing. So please make sure to complete the digital enabling suite in each level. So if you are a business level student, you can register for the business level digital suite while you are studying for the core module. So also you can do this, because that will help you to answer in your core modules as well as the capstone paper, since all these syllabus contents have been integrated with the data and digital skills. Completing the digital enabling skills would give you a definite advantage when you are answering and scoring more marks at your final examination of any of the subjects. All 15 subjects require this technological data, digital and the sustainability related knowledge to be incorporated, as we have enabled it through the total curriculum. So not giving the overview of this curriculum, we as I mentioned before, we have 3 levels, targeting 3 levels of accountants, and also we are having the 3 exit routes for each of these level. If you have complete, if you are a student who completed up to business capstone with 1 year of professional experience, you can apply for the certified business accounting designation that called CBA. The letters can be used after name, designatory letters. And once you complete the up to corporate capstone with 2 years of professional experience, you can apply for the certified corporate accountant and become a CCA. And once you complete all 3 levels with all the capstone, up to strategic capstone with 3 years of professional experience, you can become a chartered accountant. That is the ultimate qualification which we are providing to you. And that will be all 3 exit qualifications, the CBA, CCA and the chartered accountant qualification, recognized in Sri Lanka as well as in the global context. So that is for your additional information and thinking of collecting another qualification while you are moving towards the upper level of the CA journey. Even if you become a CBA or CCA, still you can progress into the other levels without any problem. That is an additional qualification which you are going to collect in your CA journey. That is just a reminder for the business and the corporate level students. So you can think of accumulating another qualification before becoming a chartered accountant. So once you complete all the things, you can become a chartered accountant. And also regarding the professional experience, I would like to highlight that in the new curriculum we have given lot of flexibilities under the professional experience pillar as well. So you can complete the business level all subjects including capstone, corporate level all subjects including the capstone, strategic level all four subjects without any professional experience, even while you are doing your full-time education in any university or anything, you can parallelly do the CA Sri Lanka examination up to corporate level core module. So to attempt the strategic capstone, you need 1 year professional experience requirement and active training agreement to be eligible to sit for the strategic capstone. That is the overall setup, overall context of the CA Sri Lanka qualification, and the detailed components and the deadline and each things will explain you by my team in this session, in the latter part of the session. So we invite you to join with us and stay with us till the end, and thanking you for joining with us today. And I hope this will be very fruitful session for you to get overall understanding of the CA Sri Lanka new curriculum and its expectation on the capstone journey. Thank you. Thank you very much, Ms. Madhushi, for that insightful overview of the capstone journey. Our next session will provide you with an overview of the 2025 curriculum, including the academic structure and the capstone framework. It is now my pleasure to invite Mr. Kalhara Gunatunga from the Education Division to continue with the presentation. Over to you, Mr. Kalhara. Right. So thank you, Sonali. Good evening. So first of all, I will start with the new curriculum structure of our new curriculum 2025-30. So as our director explained, clearly explained, so we have three levels: business level, corporate level, and strategic level. So here you can see the structure on your screen. So there are actually four subjects in each level, of the qualification. And also there is this capstone project at each and every level: business capstone, corporate capstone, and strategic capstone. So I will do the explanations in English and Sinhala as well to you to get a clear understanding about the curriculum and the structure and the progress in levels. So මම කිව්වා වගේ curriculum එක ගත්තාම curriculum එකේ levels තුනක් තියෙනවා: business, corporate and strategic. එතකොට හැම level එකේම ඔයාලට මේ screen එකේ තියෙන structure එකේ පේනවා pillars. අපි ගත්තොත් එහෙම pillars හතරක් යටතේ levels තුනේ subject තියෙනවා. එක level එකකට subjects හතර ගානේ ඔයාලට පේනවා subjects 12ක් තියෙනවා core modules. එතකොට core modules වලට අමතරව curriculum එකේ අපි introduce කරලා තියෙනවා capstones හැම level එකකම: business capstone, corporate capstone and strategic capstones. එතකොට මේකේ තියෙන මේන්ම එතකොට curriculum එකේ තියෙන මේන්ම component එකක් තමයි capstone. අපි බලමු දැන් each and every level හැම level එකෙම ගත්තාම මේ තියෙන capstone එකෙන් අපේ තියෙන ටාගට් එකක් තියෙනවා. එතකොට බිස්නස් ලෙවල් එකේදී අපි ටාගට් කරන්නේ එන්ට්‍රි ලෙවල් ඇකවුන්ටිං ප්‍රොෆෙෂනල් කෙනෙක් ඩිවෙලොප් කරන්න. එතකොට මේ කරිකියුලම් එකේ තියෙන මේන්ම ඔබ්ජෙක්ටිව් එකක් තමා so we say that we are not developing just an accountant. So we are going to develop a strategic leader. So even you can become a CFO or a CEO of a company. So that is the ultimate target. So A target එකත් එක්කම business capstone එකෙන් අපි ටාගට් කරනවා entry level accounting professional කෙනෙක් ඩිවෙලොප් කරන්න. එතකොට ඊට අමතරව corporate level capstone එක ගත්තොත්. අපි ටාගට් කරන්නේ මිඩ් ලෙවල් ඇකවුන්ටිං ප්‍රොෆෙෂනල් කෙනෙක් ඩෙවලොප් කරන්න. සහ ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එක ගත්තාම අපි ටාගට් කරන්නේ C suite professional කෙනෙක් ඩෙවලොප් කරන්න. රයිට්. එතකොට මං කිව්වා අපේ කරිකියුලම් එකේ තියෙන මේන්ම කම්පෝනන්ට් එකක් තමා කැප්ස්ටෝන් කියන්නේ. So now let's look at the how these capstones are built on by combining different modules, or let's say different assessments. So if we take, so here you can see all these capstone assessments are based on a pre-seen. ඒ කියන්නේ අපි ඔයාලට දෙනවා pre-seen case study එකක්. So හැම level එකටම ගත්තාම business level, corporate level, strategic level හැම level එකටම අපි ඒ level එකට define කරපු ඒ තියෙන learning outcomes වලට map වෙන විදිහට ඔයාලට දෙනවා pre-seen document එකක්. එතකොට pre-seen document එකේ ඇත්තටම ඔයාලට හම්බෙන්නේ business එකක් ගැන. එතකොට imaginary business එකක්, business එකේ name එකත් එක්ක ඔයාලට හම්බ වෙනවා. ඒ ඩොකියුමන්ට් එකේ අපි කතා කරනවා බිස්නස් එකේ මොකද්ද බිස්නස් එක තියෙන ඉන්ඩස්ට්‍රි එක, එතකොට බිස්නස් එක මොනවද ෆෝකස් කරන්නේ, එයාලගේ ප්‍රොඩක්ෂන්ස් කොහොමද කරන්නේ, එතකොට එයාලගේ මැනේජ්මන්ට් ටීම් එක, ඒ වගේ සම්පූර්ණ බිස්නස් එක ගැන ස්ටෝරි එකක්. එතකොට ඒ ප්‍රීසීන් එක බේස් කරන් තමා කැප්ස්ටෝන් එකේ ඇසෙස්මන්ට්ස් අපි කරන්නේ. එතකොට ප්‍රීසීන් එක බේස් වෙලා එන කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට්ස් දෙකක් තියෙනවා. පළවෙනි එක තමයි verbal pitch assessment එක. And the second one is the final capstone assessment. එතකොට අපි ගත්තහම අපි curriculum එකේ define කරලා තියෙනවා examination cycles. එතකොට අපි අවුරුද්දකට තියෙනවා June and December කියන මාස දෙකට final capstone assessment එක ටාගට් කරලා තමා capstone assessments අපි කරන් යන්නේ. එතකොට මං හිතන්නේ ඔයාලට ළඟදි ඊමේල් එකක් හම්බෙන්න තියෙන ඉන්ස්ටිටියුට් එකෙන්. ඒකේ අපි ඔයාලට කමියුනිකේට් කරා ඩිසෙම්බර් වල තියෙන කැප්ස්ටෝන් එක. ඒ කියන්නේ 2026 ඩිසෙම්බර් එක්සැමිනේෂන් සයිකල් එකේ මොකද්ද තියෙන වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් ටයිම්ලයින් එකෙන් පටන් අරගෙන ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට එනකන් තියෙන ටයිම්ලයින් එක මොකද්ද කියලා. එතකොට ඒක බේස් කරන් තමා අපි ඇසෙස්මන්ට්ස් කරන්නේ. රයිට්. එතකොට දැන් ඔයාගේ ස්ක්‍රීන් එකේ පේන විදිහට මං අරන් තියෙනවා each and every capstone that you can see there are three triangles for the business level, corporate level and strategic level. එතකොට ඔයාලට පේනවා මේ හැම එකේම බේස් එක වෙලා තියෙනවා power skills plus integrity skills. එතකොට මෙතන skill suites දෙකක් තියෙනවා. මං හිතන්නේ අපි ප්‍රසන්ටේෂන් එකේදී මේ ඩිස්කෂන් එකේදී ඉස්සරහට ඩිස්කස් කරනවා මොනවද මේ power skills and integrity skills කියන්නේ කියලා. සහ මම මෙතන ඔයාලට මෙන්ෂන් කරලා තියෙනවා power and integrity skills are inseparable from capstone assessments. ඒ කියන්නේ මේකේ ෆ්ලෝ එකක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි කිව්වොත් එහෙම මේකේ අපි තියෙනවා prerequisites. ඔයාලට අපි මෙන්ෂන් කරලා ඉවරලා තියෙනවා කමියුනිකේෂන් එකේ. ඔයාලා කැප්ස්ටෝන් එකට එලිජිබල් වෙන්න නම් කම්ප්ලීට් කරන්න ඕන ස්ටෙප්ස් මොනවද කියලා. එතකොට ඒ ස්ටෙප්ස් වලදී ඔයාලා දකින්න ඇති අපි මෙන්ෂන් කරලා තිබ්බා power and integrity skill suite එකේ තියෙන ඇසෙස්මන්ට්ස් ඔයාලා කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ සහ ඔයාලා ඒ ඇසෙස්මන්ට්ස් වලට 50% and or above mark එකක් ඇචීව් කරන්න ඕනේ. ඔයාලා ඒ each and every skill unit එක කම්ප්ලීට් කරන්න නම්. එතකොට ඇයි inseparable කියලා කියන්නේ? මේ capstone assessments ගත්තාම අර pre-seen එක බේස් වෙලා එන capstone assessments වල අපි ෆස්ට් ඇසෙස්මන්ට් එක තමයි verbal pitch assessment එක. එතකොට එතනදී අපි ඔයාලගේ ඇසෙස් කරන ස්කිල්ස් ස්පෙසිෆික් ස්කිල්ස් සෙට් එකක් තියෙනවා. එතකොට ඒ ස්කිල්ස් මේ power skills and integrity skills වල ඉන්ක්ලූඩ් වෙලා තියෙනවා. සහ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකේදී ඒ කියන ස්කිල්ස් අපි ඔයාලගේ කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකේදී ඇසෙස් කරනවා ෆයිනල් එක්සැමිනේෂන් එකේදී. එතකොට ඔයාලා මේ පවර් ස්කිල්ස් ඉන්ටෙග්‍රිටි ස්කිල්ස් බලද්දී ඒ අපි ඒ දීලා තියෙන ෆෝමැට් එක ගැන එක්ස්ප්ලেইন කරන්නම් කොහොමද ඔයාලට ඒක හම්බෙන්නේ කියලා. ඔයාලා ඒකේ තියෙන නොලෙජ් එක හරියට ගැදර් කරගන්න ඕනේ. ගැදර් කරගෙන ඒක හොඳට මතක තියාගන්න ඕනේ මොනවද මේකේ තියෙන කන්ටෙන්ට් කියලා. මොකද ඔයාලට මේක ඉස්සරහට ඕන වෙනවා කැප්ස්ටෝන් වල ඇසෙස්මන්ට්ස් කරද්දී. එතකොට මං කිව්වා වගේ මං ආයි පොඩි සමරි එකක් දෙන්නම්. අපි ප්‍රීසීන් එකක් ඔයාලට දෙනවා. එතකොට 2026 December examination එකට ප්‍රීසීන් එක අපි ලොන්ච් කරනවා 1st of September. එතකොට අපි ඒක ගැන ඉස්සරහට ඩිස්කස් කරනවා ටයිම්ලයින් එක ගැන. ඒ ප්‍රී-සීන් එක බේස් කරන් තමා කැප්ස්ටෝන් එකේ ඇසෙස්මන්ට්ස් දෙකයි. පළවෙනි එක වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට්, දෙවෙනි එක ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට්. ඒක තමා අන්තිම කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක. අපි බැලුවොත් මේකේ මොනවද ස්ටෙප්ස් කියලා. එතකොට ඔයාලා දකින්න ඇති මං ඔයාලට ඉස්සෙල්ලම පෙන්නුවා කරිකියුලම් එකේ ස්ට්‍රක්චර් එක. එතකොට ඔයාලට මේක ගැන ෆුල් අයිඩියා එකක් ගන්න පුළුවන්. ඔයාලා අපේ වෙබ්සයිට් එකට ලොග් වෙන්න. වෙබ්සයිට් එකට ලොග් වුණාම ඒකේ ස්ටුඩන්ට් කියන මෙනු ටැබ් එකෙන් ඔයාලා යන්න CSC curriculum 2025-30 කියලා පේජ් එකක් තියෙනවා. එතකොට අපි පේජ් එකේ ඉන්ක්ලූඩ් කරලා තියෙනවා කරිකියුලම් ස්ට්‍රක්චර් එකෙන් පටන් අරගෙන සම්පූර්ණ කරිකියුලම් එක ගැන ඔයාලා දැනගන්න ඕන ඩීටේල්ස් ඔක්කොම. එතකොට ඔයාලට පුළුවන් ඒක රිෆර් කරන්න. මම මේ කියන ඔක්කොම ඉන්ෆර්මේෂන් ඒ වෙබ්සයිට් එකේ ඉන්ක්ලූඩ් වෙලා තියෙනවා. රයිට්. දැන් අපි බලමු මොනවද ස්ටෙප් බයි ස්ටෙප් ප්‍රොසෙස් එක කියලා ඔයාලට මේ කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට්ස් වලට එනකන් කරන්න තියෙනවා. රයිට්. එතකොට හැම ලෙවල් එකේම ගත්තහම ඔයාලා දකින්න ඇති කරිකියුලම් එකේ තිබ්බා කෝර් මොඩියුල්ස් හතරක්. Business level, corporate level, strategic level. එතකොට කෝර් මොඩියුල්ස් හතර ඔයාලා කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ. ඔයා බිස්නස් ලෙවල් ස්ටුඩන්ට් කෙනෙක් නම් ඔයා කෝර් මොඩියුල්ස් හතර කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ. සහ මං කිව්වා වගේ ඔයා power and integrity skill suite එකේ තියෙන ඒ ඇසෙස්මන්ට්ස් වීඩියෝස් ඔක්කොම බලලා ඒ තියෙන ඇසෙස්මන්ට්ස් කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ. කම්ප්ලීට් කරනවා කියන්නේ ඔයා 50 and above marks achieve කරලා ඔයාලට පුළුවන් ඒ තියෙන ඇසෙස්මන්ට් කම්ප්ලීට් කරන්න. ඔයා ෆස්ට් ටයිම් ඇටෙම්ප්ට් කරද්දි ඔයාට 50% and above ගන්න බැරුණා කියලා වොරි වෙන්න එපා. ඔයාට පුළුවන් රී-ඇටෙම්ප්ට් කරන්න. ඔයාට any number of times you can re-attempt. Re-attempt කරලා ඔයාලට පුළුවන් ඒ ඇසෙස්මන්ට් කම්ප්ලීට් කරන්න. එතකොට බිස්නස් ලෙවල් ස්ටුඩන්ට් කෙනෙක් විදිහට ඒක තමයි ප්‍රී-රික්විසයිට්ස් දෙක, කෝර් මොඩියුල්ස් කම්ප්ලීට් කරන එක සහ power and integrity skill suite එකේ ඇසෙස්මන්ට්ස් කම්ප්ලීට් කරන එක. ඒ දෙක කම්ප්ලීට් නම් ඔයා එලිජිබල් වෙනවා සෙප්ටෙම්බර් වල අපි ඕපන් කරන verbal pitch assessment එකට ඇප්ලයි කරන්න. රයිට්? Verbal pitch assessment එකට ඇප්ලයි කරන්න ඔයා එලිජිබල් වෙනවා. එතකොට අපි ගත්තොත් එහෙම ඔයා කෝපරේට් ලෙවල් ස්ටුඩන්ට් කෙනෙක් නම් එතකොට ඔයාට අපි දීලා තියෙනවා මේ කරිකියුලම් එකේ කන්සෙෂන් එකක් ඩිසෙම්බර් 2026 එක්සැමිනේෂන් එකට. එතකොට කන්සෙෂන් එකේ විදිහට ඔයාලට තියෙන්නේ ඔයාලා කෝපරේට් ලෙවල් එකේ ඉද්දි අපි හිතමු ඔයාලගේ කෝර් මොඩියුල්ස් වලින් ඔයා දැනටම සබ්ජෙක්ට්ස් දෙකක් කම්ප්ලීට් කරලා තියෙනවා නම්, ඒ කියන්නේ මිනිමම් රික්වයර්මන්ට් එක සබ්ජෙක්ට්ස් දෙකක්. දැනට දෙකක් කම්ප්ලීට් කරලා තියෙනවා නම් ඒ සබ්ජෙක්ට්ස් දෙක සහ පෙන්ඩින් සබ්ජෙක්ට්ස් දෙකක් තියාගෙන ඔයාට පුළුවන් power and integrity skill suite එක කම්ප්ලීට් කරලා සෙප්ටෙම්බර් වල තියෙන verbal pitch assessment එකට ඇප්ලයි කරන්න. එතකොට verbal pitch assessment එක ඔයා කම්ප්ලීට් කරලා ඔයා verbal pitch assessment එක පාස් වුණාම එතකොට ඔයාගේ තව සබ්ජෙක්ට්ස් දෙකක් පෙන්ඩින් තියෙනවා. එතකොට ඔයාට පුළුවන් ඩිසෙම්බර් වල තියෙන ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට ඇප්ලයි කරන්න. හැබැයි ඔයා ඒ ඩිසෙම්බර් තියෙන ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට ඇප්ලයි කරද්දි ඔයා රිමේනින් කෝපරේට් ලෙවල් එකේ තියෙන රිමේනින් කෝර් මොඩියුල්ස් ඒ දෙකට ඇප්ලයි කරන්න ඕනේ කැප්ස්ටෝන් එකේ ෆයිනල් ඇසෙස්මන්ට් එකත් එක්ක. ඉන් කේස් ඔයා ඔයාගේ රිමේනින් තියෙන සබ්ජෙක්ට්ස් දෙකට ඇප්ලයි කරේ නැත්නම් කැප්ස්ටෝන් එක විතරක් ඇප්ලයි කරොත් ඔයා එලිජිබල් වෙන්නේ නැහැ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක ඩිසෙම්බර් වල කරන්න. ඒ කියන්නේ ඔයාගේ පෙන්ඩින් සබ්ජෙක්ට් සමහර විට දෙකක් තියෙන්න පුළුවන්. නැත්නම් පෙන්ඩින් සබ්ජෙක්ට් එකක් තියෙන්න පුළුවන්. මොකද අපි කියන්නේ මිනිමම් රික්වයර්මන්ට් එක ඔයා සබ්ජෙක්ට්ස් දෙකක් කම්ප්ලීට් කරලා තියෙන්න ඕන කියලා. ඒ තියෙන මිනිමම් පෙන්ඩින් තියෙන රිමේනින් සබ්ජෙක්ට්ස් දෙක හරි එකත් එක්ක හරි තමා ඔයා ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක ඩිසෙම්බර් වල කරන්න ඕනේ. ඔයා ඒ සබ්ජෙක්ට්ස් වලට ඇප්ලයි කරේ නැත්නම් වර්බල් පිච් එක පාස් වෙලා ඔයා කැප්ස්ටෝන් එකට විතරක් ඩිසෙම්බර් වල ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් එකට විතරක් ඩිසෙම්බර් වල ඇප්ලයි කරොත් ඔයා එලිජිබල් වෙන්නේ නැහැ. සහ ඔයාට නෙක්ස්ට් සෙෂන් එකේදී ආපහු වර්බල් පිච් එකත් කරලා තමයි ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට එන්න වෙන්නේ. ඒ නිසා ඒ කන්සෙෂන් එක ගැන ක්ලියර් අන්ඩර්ස්ටෑන්ඩින් එකක් ඔයාලා හොඳට ඒක මතක තියාගන්න. ඒ ප්‍රොසෙස් එකේ ඔයාලා එක්සැමිනේෂන් ඇසෙස්මන්ට් ඇටෙම්ප්ට් කරද්දි ඒ ප්‍රොසෙස් එකේ ඔයාලා කන්ටිනියු කරන්න ඕනේ. එතකොට අපි ගත්තොත් ෆයිනල් ලෙවල් එක, ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එක. ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එකේදී එතන කෝර් මොඩියුල්ස් හතරක් තියෙනවා. එතකොට ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එකට සහ බිස්නස් ලෙවල් එකට කන්සෙෂන් එකක් නැහැ. එතකොට ඔයා බිස්නස් ලෙවල් ස්ටුඩන්ට් කෙනෙක් නම් then you have to complete all core modules plus the power and integrity skill suite. So again, you have to get a 50% mark to eligible for the. to complete the power and integrity skill suite and to eligible for the final strategic capstone assessments. ඕක තමයි එතකොට prerequisites නැත්තම් progression rules තියෙන්නේ capstone එක ටාගට් කරලා. Right. එතකොට ඊට අමතරව ඔයාලා දන්නවා ඇති, ඔයාලා ගත්තොත් හැම කෝර් මොඩියුල් එකටම ඔයා දන්නවා අපි CA ශ්‍රී ලංකා මගින් ඔයාලට ඉෂූ කරලා තියෙනවා ස්ටඩි මැටීරියල් එකක්. එතකොට කෝර් මොඩියුල්ස් වලට අමතරව ඔයාලට මේ ස්ක්‍රීන් එකේ පේන විදිහට capstone එකට each and every capstone, so there is a learning content, right? So learning outcomes. So based on those learning outcomes, we have developed three learning materials for the business level, corporate level and strategic level. එතකොට මේකේ ස්පෙසිෆික් කන්ටෙන්ට් එකක් තියෙනවා capstone එක ටාගට් කරලා ඩෙවලොප් කරපු. එතකොට ඔයාලා මේ මැටීරියල් එක පර්චේස් කරන එක අනිවාර්යයි එක්සෑම් එකට එලිජිබල් වෙන්න. ඔයාලා මැටීරියල් එක පර්චේස් කරලා නැත්නම් අර ඔයාලා කෝර් මොඩියුල්ස් එකට කෝර් මොඩියුල්ස් වලට එක්සෑම් ඇප්ලයි කරද්දී එලිජිබල් වෙන්නේ නැහැ වගේ එලිජිබල් වෙන්නේ නැහැ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට සිට් කරන්න මේ බුක් එක පර්චේස් කරලා නැත්නම් මැටීරියල් එක ස්ටඩි මැටීරියල් එක. ඒක හොඳට මතක තියාගන්න. මොකද ප්‍රීසීන් එකේ අපි ගත්තොත් ප්‍රීසීන් එක බේස් කරන් තමයි මං කිව්වා වගේ වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක සහ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක අපි කන්ඩක්ට් කරන්නේ. හැබැයි ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකේදී ඔයාලට හම්බ වෙනවා පේපර් එකක්. ඒක පේපර් බේස් එක්සැමිනේෂන් එකක්. ඒ පේපර් බේස් එක්සැමිනේෂන් එකේදී ඔයාලට හම්බ වෙනවා ඒ ක්වෙස්චන් පේපර් එකේ four questions contain 25 marks each for each and every question. එතකොට ඒ 25 marks achieve කරන්න නම් ඔයාට ඔයා core modules වලින් ඉගෙන ගන්න knowledge එක වගේම ලොකු weightage එකක් තියෙනවා මේ capstone material, ඒ අදාළ level එකේ තියෙන capstone material එකේ තියෙන content එකෙන් තමා ඔයාලගේ knowledge එක ටෙස්ට් කරන්නේ. එතකොට ඔයා ආන්සර්ස් ලියද්දී ප්‍රීසීන් එකේ ඒ එන කම්පැනි එක බේස් කරගෙන සහ ඔයා මේ කැප්ස්ටෝන් මැටීරියල් වල තියෙන නොලෙජ් එක බේස් කරන් ගත්ත නොලෙජ් එකෙන් තමා ඔයා ආන්සර්ස් ලියන්න ඕනේ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට. එතකොට මේක මැන්ඩේටරි රික්වයර්මන්ට් එකක්. ඔයාලා මේ බුක් එක පර්චේස් කරන්න සහ වගේම මේක අනිවාර්යෙන් ස්ටඩි කරන්න. එතකොට ඊට අමතරව ගත්තොත් දැන් මං හිතන්නේ අපිත් එක්ක අද බිස්නස් ලෙවල් ස්ටුඩන්ට්ස්ලා ගොඩක් ජොයින් වෙලා ඉන්නවා. එතකොට ඔයාලගේ එක්සැමිනේෂන් ගත්තොත් on demand examinations තමයි අපි කන්ඩක්ට් කරන්නේ. එතකොට on demand examination එකේ අපේ types දෙකක් තියෙනවා. Based on your attempt. So if you are a first time attempter, ඒ කියන්නේ ඔයා first time exam එකක් attempt කරනවා නම් new curriculum එකේ, එතකොට ඔයාට exams attempt කරන්න පුළුවන් quarterly exams වලදී විතරයි. එතකොට quarterly exams අපි පටන් ගත්තේ මේ අවුරුද්දේ මාර්ච් වලින්. එතකොට March, June, September and December. ඔය කියන months වල තමයි අපි conduct කරන්නේ quarterly exams. එතකොට ඒ quarterly exams කරන්න පුළුවන් ඔයා first time subject එකක් attempt කරනවා නම් විතරයි. එතකොට අපි කිව්වොත් non quarterly exams, ඒ කියන්නේ quarterly exams තියෙන months වල ඇරෙන්න අවුරුද්දේ තියෙන අනිත් months වල අපි conduct කරනවා sub attempters ලට නැත්නම් repeaters ලට. එතකොට ඔයා සබ්ජෙක්ට් එකක් මේ කරිකියුලම් එකේ වෙන්න පුළුවන්, සමහර වෙලාවට 2020 කරිකියුලම් එකේ වෙන්න පුළුවන් ඔයා ඒ සබ්ජෙක්ට් එක අන්සක්සස්ෆුල් වුණේ. එතකොට ට්‍රාන්සිෂනල් ඇරේන්ජ්මන්ට් එක ඔයා රිෆර් කරන්න. ට්‍රාන්සිෂනල් ඇරේන්ජ්මන්ට් එකේ විදිහට ඒ සබ්ජෙක්ට් එකක් මං උදාහරණයකට ගත්තොත් දැන් මේ කරිකියුලම් එකේ ඔඩිට් ඇන්ඩ් ඇෂුරන්ස් සබ්ජෙක්ට් එක බිස්නස් ලෙවල් එකේ BL 25 3 උදාහරණයකට මං ගත්තොත් 2020 කරිකියුලම් එකේ BL 5 කියන සබ්ජෙක්ට් එක තමා අලුත් කරිකියුලම් එකේ BL 25 3 කියන සබ්ජෙක්ට් එකට ඩිරෙක්ට් ඉක්වලන්ට් වෙන සබ්ජෙක්ට් එක. එතකොට ඔයා කලින් කරිකියුලම් එකේ BL 5 subject එක ඇටෙම්ප්ට් කරලා අන්සක්සස්ෆුල් වෙලා තියෙනවා නම් ඔයාට පුළුවන් ඒක මේ කරිකියුලම් එකේ රී ඇටෙම්ප්ට් එකක් විදිහට ඇප්ලයි කරන්න. මං හිතන්නේ ඒක ක්ලියර් වෙන්න ඇති. එතකොට රී ඇටෙම්ප්ට්ස් කරන ඒවා ඔක්කොම non quarterly exams, first time කරන exams ඔක්කොම quarterly exams. So we started our quarterly exams from March onwards. So March, June, September and December. එතකොට ඕගස්ට් වල සබ්ජෙක්ට් එක සමහරට ඇති අපි ස්ටුඩන්ට්ස්ලා ෆයිනල් සබ්ජෙක්ට් එක ඕගස්ට් වල කරන අය. එතකොට ඔයා ඔයාගේ ෆයිනල් මොකක් හරි ඉතුරු වෙලා තියෙන පෙන්ඩින් සබ්ජෙක්ට් එකක් ඕගස්ට් වල කරනවා නම් ඔයා එලිජිබල් වෙනවා සෙප්ටැම්බර් වල අපි ඕපන් කරන වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක කරලා කැප්ස්ටෝන් එකට සිට් කරන්න. එතකොට ඔයාලා power and integrity skill suite එකට තාම රෙජිස්ටර් වෙලා නැත්තම්. ඔයාලා දැම්ම Power and Integrity skill suite එකට රෙජිස්ටර් වෙලා ඒක කන්ටිනියු ඒක ස්ටාර්ට් කරලා ඒක කන්ටිනියු කරන්න. මොකද අපි ඔයාලට දැන් මේකට රෙජිස්ටර් වෙන්න කියන්නේ ඔයාලට ටයිම් එකක් ඕනේ ඒකේ තියෙන වීඩියෝස් බලන්න සහ ඒකේ තියෙන නොලෙජ් එක ගන්න. Right. So thank you. Thank you, Mr. Kalhara, for that informative presentation. Our next session will focus on the capstone registration process, including the registration timelines, key deadlines, eligibility requirements, and important procedures about the Power and Integrity Skill Suite and the Digital Enabling Skill Suite that every student should be aware of. So now, to take you through this session, it is my pleasure to invite Ms. Ruwani Hiranthi from the Education Division. Over to you, Ms. Ruwani. Thank you, Senali. Okay, so as you all know, an important component of the capstone assessment is the Power and Integrity Skills Suite. So you can see which skills are included as power skills and integrity skills. So we have 5 power skills, which are communication, leadership, problem solving, business acumen, and people skills. And we have identified 3 integrity skills, which are ethical leadership, professional judgment, and strong public interest. So as it was explained earlier, the reason why we have this kind of a power and integrity skills suite is because through this new 2025-2030 curriculum, one of the key aims is to build a strategic leader. So the traditional accountant was expected to do number crunching, but the futuristic accountant is expected to go beyond number crunching. So which is why a futuristic accountant needs to develop these kind of power and integrity skills. So it is very important that you learn these skills. So the mode of delivery of these skills would be through recorded lectures. So we will give, once you register through the LMS, you will be given access to the recorded lectures of these skills. So for each skills, there is recorded lectures, and once you watch those lectures, what you have to do is there will be a set of MCQ tests. So you need to complete those MCQ tests, right? එතකොට ඔයගොල්ලෝ මේ හැම ස්කිල් එකක්ම ඒකේ තියෙන ලෙක්චර් රෙකෝඩින්ග්ස් බැලුවට පස්සේ ඔයගොල්ලන්ට කරන්න තියෙන්නේ අපි LMS එකේ දාලා තියෙන MCQ test එක කරන්න. ඒක කීප වාරයක් ඔයාලට ඇටෙම්ප්ට් කරන්න පුළුවන් 50% මාක් එකක් එනකම්. එතකොට මේක self paced, self learning mode එකකට තමයි මේක ඔයාලට කරන්න තියෙන්නේ. ඉතින් අපි මේ ෆ්ලයර් එක ඔයගොල්ලන්ට ෂෙයා කරලා තියෙනවා. මේකේ තියෙනවා රෙජිස්ටර් වෙන්න ඕනේ ඩෙඩ්ලයින් එක සහ කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ ඩෙඩ්ලයින් එක. So you have to register for the Power and Integrity Skills Suite on or before the 25th of July. So why we have given this deadline is because then you have ample time to complete it, because the applications for the verbal pitch will be in September. From 1st to 10th September, the applications for the verbal pitch will be called. So by then, you have to complete this Power and Integrity Skills Suite. So to do that, you have to register as soon as possible. So which is why we have given the deadline as on or before the 25th of July. And by the 10th of September, you have to complete this so that you will be eligible to attempt the verbal pitch. So I hope you got a clear understanding on that. So this is again something that we have communicated to you. මේ තමයි capstone assessments වල timeline එක. ඒ කියන්නේ ඩිසෙම්බර් වල තියෙන final capstone assessment එකට lead වෙන timeline එක තමයි මෙතනින් තියෙන්නේ. එතකොට මං කලින් කිව්වා වගේ Power and Integrity Skills Suite එකට ඔයගොල්ලෝ රෙජිස්ටර් වෙන්න ඕනේ July 25th වලට කලින් සහ ඒක කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ September 10th වෙනකොට. එතකොට ඔයගොල්ලන්ට මෙතන පේනවා අපි ප්‍රී සීන් එක ඔයගොල්ලන්ට රිලීස් කරනවා September 1st. මොකද ඒ ප්‍රී සීන් එක පදනම් කරගෙන තමයි වර්බල් පිච් එක සහ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක තියන්නේ. From the 1st September to 10th September, the verbal pitch applications will be called for business level, corporate level and the strategic level students. Then from 20th September to 1st October, the verbal pitch submission will happen for business level and corporate level students. එතකොට කොහොමද මේ සබ්මිෂන් එක වෙන්නේ? බිස්නස් ලෙවල් සහ කෝපරේට් ලෙවල් ස්ටුඩන්ට්ස් ලට වර්බල් පිච් එක සබ්මිට් කරන්න තියෙන්නේ LMS එක හරහා. ඒ කියන්නේ ඔයාලා රෙකෝඩ් කරන්න ඕනේ ඔයාලගේ වර්බල් පිච් එක ඔයගොල්ලෝ රෙකෝඩ් කරලා ඒ වීඩියෝ එක තමයි LMS එකට අප්ලෝඩ් කරන්න තියෙන්නේ. ඉතින් මේ අප්ලෝඩ් කරන එක ගැන ඒ කියන්නේ සියලුම ඒ ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් ගයිඩ්ලයින්ස් ඒ හැම දෙයක්ම ඕගොල්ලන්ට අපි කමියුනිකේට් කරනවා ඕගොල්ලෝ වර්බල් පිච් එකට රෙජිස්ටර් වුණාට පස්සේ. ඔයගොල්ලෝ වර්බල් පිච් එකට රෙජිස්ටර් වුණාට පස්සේ අපි මේ ගයිඩ්ලයින්ස් හැම එකක්ම ඔයගොල්ලන්ට ක්ලියර්ලි දෙනවා. එතකොට ඒ අනුව ඔයාලට තියෙන්නේ ඔයගොල්ලන්ගේ වර්බල් පිච් එක සබ්මිට් කරන්න. So after that, the release of the verbal pitch results will happen on the 21st of October. So in case if you are unsuccessful at your first attempt, ඒ කියන්නේ ඔයගොල්ලන් first attempt එකේදී fail වුණොත් ඔයාලට re-attempt එකක් කරන්න පුළුවන්. එතකොට re-attempt එකට අපි applications call කරනවා 22nd October to 24th October. එතනදී ඔයාලා first attempt එක fail වුණොත් ඔයගොල්ලන්ට re-attempt එකකට apply කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ඒ re-attempt එකේ ඔයාලගේ verbal pitch එක submit කරන්න තියෙන්නේ 24th October to 31st October කියන window එකේදී. එතනින් පස්සේ අපි release of verbal pitch results re-attempters, that will happen on the 11th of November. So the final capstone assessment, the written assessment, will be held on the 20th December 2026. So even if you fail your first attempt at the verbal pitch, you don't have to worry because you will have enough and more time to prepare for the final capstone assessment, which will be a written assessment. So I hope you got a clear understanding on that as well. Right. So how do you access the LMS? So make sure once you register with us, you have a Microsoft student account, right? So you will get a student email account, which is a Microsoft student account. So your user credentials will be shared along with the instructions through email on how to log into the LMS. So this is a delivery platform, learn.casrilanka.com. මේක තමයි ඔයගොල්ලන්ගේ LMS එක. එතකොට ඔයාලට user credentials ලැබුණාට පස්සේ ඔයගොල්ලෝ log වෙන්න මේ LMS එකේ තමයි ඔයාලා ඉන්න level එකට අදාළ සියලුම දේවල් හැම lecture material එකක් හැම දෙයක්ම ඔයාලට ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. එතකොට අපි power and integrity skills ගැන බැලුවොත් ඔයගොල්ලෝ LMS log වෙලා ඔයාලට power and integrity වලට ඔයගොල්ලෝ register වෙලා ඊට පස්සේ මේ material වලට ඔයාලට access ලැබෙනවා email එකකින්. So once you register for power and integrity skills, roughly within 5 working days, you will get an email with access to the material on the LMS. So then what you have to do is you have to go to your respective level, and then you can, for each power and integrity skill, you can watch all the lecture recordings and then you can attempt all the MCQ tests. Right. So now we come to something separate from the capstone. This is the Digital Enabling Skills Suite. So as per our new curriculum, 2025-2030 curriculum, we have identified digital skills, data skills, and sustainability skills. So all these three skills are vital for the success of an accountant as well as the success of a business. So out of these three skills, we have taken out the digital and data skills and prepared this digital enabling skill suite for our future ready accountants. So what you have to remember is that this is not a component of your capstone assessment. Power and integrity skills is a component of the capstone assessment, right? But not this digital enabling skill suite. However, it is very important that you complete this digital enabling skill suite if you want to progress towards the next level. So I think this was explained previously as well. ඔයාලා දැන් business level එක complete කරලා strategic level එකේ subjects වලට ඔයාලට apply කරන්න යද්දි අනිවාර්යයෙන්ම business level එකේ digital enabling skill suite එක complete කරලා තියෙන්න ඕනේ. එහෙම නැත්තම් ඔයාට level එක complete කරන්න බැහැ. Level completion letter එකකට apply කරන්න බැහැ සහ CBA වලට apply කරන්නත් බැහැ. ඒ නිසා අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාලා ඉන්න level එකෙන් ඊළඟ level එකට progress වෙන්න කලින් digital enabling skill suite එක complete කරන්න ඕනේ. ඉතින් මේකත් power and integrity skill suite එක වගේම තමයි self learning, self paced mode එකකට යන්නේ. LMS එකේ සියලුම වීඩියෝ රෙකෝඩින්ග්ස් තියෙනවා. ඒවා බලලා LMS එකේ තියෙන MCQ test attempt කරලා more than 50% mark එකක් ගන්න තමයි තියෙන්නේ. So this is the content of the digital enabling skill suite. So for each level, as you can see, there are different types of digital skills. So for an example, in business level, we start from the basics, introduction to digital accounting systems, spreadsheet modeling for finance, business process management and robotic process automation, fundamentals of programming. So likewise, we start from the basics at the business level and we progress towards the strategic level to get an advanced knowledge. Right, so this is also one of the many questions that we get, especially from the students who have done the IT courses from the previous syllabus. එතකොට ඔයගොල්ලෝ 20යි 20 අපේ කලින් සිලබස් එකේ කලින් කරිකියුලම් එකට අනුව IT courses complete කරලා තියෙනවා නම් මොනවාද අපේ අලුත් සිලබස් එකෙන් ඔයාලට ලැබෙන exemptions. එතකොට ඔයාලා කලින් සිලබස් එකේ බිස්නස් ලෙවල් එකේ බිස්නස් ඉන්ෆර්මේෂන් ටෙක්නොලොජි නැත්තම් IT1 කියන එක ඔයගොල්ලෝ කම්ප්ලීට් කරලා තිබුණා නම් අලුත් සිලබස් එකේදී ඔයගොල්ලෝ business level digital enabling skill suite එක කරන්න අවශ්‍ය නෑ. ඒකෙන් ඔයාලට එක්සෙම්ප්ෂන් එකක් ලැබෙනවා. එතකොට එක්සෙම්ප්ෂන් එකක් ලැබෙනවා කියද්දි ගොඩක් අය අපෙන් අහනවා එහෙනම් එක්සෙම්ප්ෂන් එකකට ඇප්ලයි කරන්න ඕනේද කොහොමද ඒක වෙන්නේ කියලා. එහෙම කිසිම අවශ්‍යතාවයක් නෑ ඔයාලට තියෙන්නේ ඩිජිටල් එනේබ්ලිං ස්කිල් සූට් එකට රෙජිස්ටර් වෙන්නේ නැතුව ඊළඟ ලෙවල් එකට ඔයාලට කෙලින්ම ප්‍රෝග්‍රස් වෙන්න පුළුවන්. ඒ විදිහමයි කෝපරේට් ලෙවල් එකේ කලින් සිලබස් එකේ IT2 කියන එක කරලා තියෙනවා නම් නිව් සිලබස් එකේදී corporate level digital enabling skill suite එක කරන්න අවශ්‍ය නෑ. ඒ විදිහටමයි ස්ට්‍රැටජික් ලෙවල් එකේ IT3 complete කරලා නම් පරණ සිලබස් එකේ අලුත් කරිකියුලම් එකට අනුව ඩිජිටල් එනේබ්ලිං ස්කිල් සූට් එක කරන්න ඕනේ නෑ. එතකොට ඒ කියන එක්සෙම්ප්ෂන්ස් ඔයාලට ලැබෙනවා. Right, so this is also another frequent question that we get. How do you register for Power and Integrity Skill Suite and for the Digital Enabling Skill Suite? So first of all, what you need to do is you can go to the CA website. Then as you can see here, onto your right, there's something called the member student login. So what you have to do is you have to log into your student profile. And then after you log into your student profile, onto your left in the student menu, there's something called skills course registration. So you have to click on that, and that will direct you to the registration of Power and Integrity Skills, Digital Enabling Suite, and the verbal pitch registration, which is not yet open. So as you can see, now you can register for Power and Integrity Skills and Digital Enabling Skills Suite. So then you have to select the relevant skills course and then you have to register. So like I said earlier, remember once you register, soon as you register, you won't get access to the materials. Within roughly 5 working days, you will get an email, and in that email, you will be given all the details on how to get access to the lecture material. Right, so I think you got a good understanding about the power and integrity skills as well as the digital enabling skills suite. So I think if you have any questions during the next Q&A session, you can direct them to us. Thank you. Thank you very much, Ms. Ruwani, for the detailed presentation. We have now come to the interactive segment of today's session. Dear students, this is your opportunity to raise any questions you may have regarding the capstone process. Our education and the skills development team is here to provide you with the guidance and clarification you need. Please feel free to post your question in the chat box. Right. So මම හිතන්නේ දැන් අපිට chat box එකේ ගොඩක් questions අපි ගොඩක් ආන්සර් කළා. හැබැයි මං ඔයාලට පොඩි රැප් අප් එකක් කියන්නම්, පොඩි සමරි එකක් කියන්නම් ආපහු කරිකියුලම් එකේ දැන් මේ ඇසෙස්මන්ට්ස් ගැන. එතකොට එක ක්වෙස්චන් එකක් තිබ්බා power and integrity skill suite එක core modules එක්ක attempt කරන්න පුළුවන්ද කියලා. ඔව්, ඔයාලට core modules එක්ක power and integrity skill suite එකේ assessments කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඔයාලට access එක හම්බෙන්නේ 6 months period එකකට. එතකොට ඒත් එක්කම ඔයාලට කැමති නම් කලින් අපි ඉස්සෙල්ලා එක්ස්ප්ලেইন කරා වගේ 2020 curriculum එකෙන් ඔයාලා IT skill pillar එකේ තිබ්බ IT related ඒ IT 1 2 3 කියන subjects attempt කරලා නැත්තම් ඔයාලට මේ කරිකියුලම් එකේ level completion එකට කරන්න තියෙන DES එක නැත්තම් digital enabling skill suite එකත් ඔයාලට core modules එක කරන්න පුළුවන්. මොකද ඒකේ ඇත්තටම ලොකුම ඔයාලට ඇඩ්වාන්ටේජ් එකක් ගන්න පුළුවන් ඔයාලා digital enabling skill suite එක core modules එක කරනවා නම්. මොකද අපි එක්ස්ප්ලেইন කරා වගේ core modules වල තියෙන content එකත් එක්ක එම්බෙඩ් වෙලා තියෙන්නේ enabling skills කියන content එක, digital data sustainability කියන content එක. ඒ හින්දා ඔයාලට පුළුවන් නම් ඇත්තටම හොඳයි කරිකියුලම් එකේ තියෙන core modules එක්කම digital enabling skill suite එක කරන එක. හැබැයි digital enabling skill suite එක complete කරන එක mandatory නැහැ ඔයාලට capstone assessment වලට eligible වෙන්න. එතකොට මං ආයෙ කියන්නම්, capstone assessment එකේ assessments දෙකක් තියෙනවා. Verbal pitch assessment එක, final capstone assessment එක. එතකොට verbal pitch assessment එකට ඔයා ඉන්න business level එකේ නම් ඔයා eligible වෙන්න ඔයා core modules හතර complete කරන්න ඕනේ සහ ඔයාලා power and integrity skill suite එක complete කරන්න ඕනේ. ඒ skill suite එකේ තියෙන assessments වලට 50 and above ඔයාලා score කරන්න ඕනේ, marks achieve කරන්න ඕනේ complete කරන්න. ඒ complete කරනවාට පුළුවන් සෙප්ටෙම්බර් අපි ඕපන් කරලා තියෙනවා ඇප්ලිකේෂන් අපි ඕපන් කරනවා. ඒ ඕපන් කරද්දි ඔයාට පුළුවන් ඒකට ඇප්ලයි කරන්න සහ verbal pitch assessment එකට ෆේස් කරන්න. රයිට්. එතකොට power and integrity skill suite එකේ assessments වලට නැත්නම් skill suite එකට ඔයාලට throughout the year, ඒ කියන්නේ මුළු අවුරුද්දෙම ඕනම දවසක රෙජිස්ටර් වෙන්න පුළුවන් සහ ඒක ඕන වෙලාවක කම්ප්ලීට් කරන්න පුළුවන්. අපි දැනට ඔයාලට රෙජිස්ටර් වෙන ඩෙඩ්ලයින් එකක් දීලා තියෙන්නේ. මොකද එක්සැමිනේෂන් සයිකල් එකේ ඔයාලා සෙප්ටෙම්බර් ජොයින් වෙලා වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක කරලා ඩිසැම්බර් කැප්ස්ටෝන් එක කම්ප්ලීට් කරනවා නම් ඔයාලට ඒ ඇඩික්වේට් ටයිම් එක තියෙන්න ඕනේ වීඩියෝස් බලන්න. ඒක හින්දා තමයි අපි ඔයාලට දැනට ඩෙඩ්ලයින් එකක් පබ්ලිෂ් කරලා තියෙන්නේ. මේ ඩෙඩ්ලයින් එකේදී ඔයාලා power and integrity skill suite එක පර්චේස් කරලා ඒක කම්ප්ලීට් කරන්න ඕනේ කියන එක. එතකොට නැත්නම් power and integrity skill suite එක වගේම DES එක throughout the year අපි applications බාර ගන්න ඔයාලට apply කරන්න පුළුවන්. එතකොට අපි කලින් එක්ස්ප්ලেইন කරා වගේ within 5 working days ඔයාලට access එක හම්බ වෙනවා. email එකක් මෙහෙන් හම්බ වෙනවා. ඔයාලට email එක හම්බෙන්න 5 working days නැත්නම් 6 working days වලට වඩා ඒක ඩිලේ වුණොත් ඔයාලා අපිට ඉන්ෆෝම් කරන්න. අපි එතකොට චෙක් කරලා බලන්න. නැත්නම් ඔයාලට within 5 to 6 working days වලින් ඔයාලට access එක හම්බ වෙනවා.. Right. එතකොට තව ක්වෙස්චන් එකක් තියෙනවා. ඔයාලා power and integrity skill suite එක complete කරලා in case ඔයාලා capstone assessment unsuccessful වුණොත් ඔයාලා ආපහු power and integrity skill suite එක purchase කරන්න ඕනද කියලා. එතකොට ඔයාලා ආයි purchase කරන්න ඕනේ නැහැ. ඔයාලා complete කරපු එකේ ඒ පාස් මාක් එක ඔයාලට පුළුවන් ඉස්සරහා තියෙන capstone assessment වලට carry forward කරන්න. හැබැයි අපි දෙන්නේ ඔයාලට access එක for a 6 months period. එතකොට ඔයාලට හිතන්න ආයි ඇඩිෂනල් නොලෙජ් එකක් පස්සේ ඔයාලට රික්වයර්මන්ට් එකක් තිබුණොත් හැබැයි ඔයාලට පර්චේස් කරන්න වෙනවා ආපහු power and integrity skill suite එක ඔයාලට නොලෙජ් එක ගන්න. හැබැයි ඔයාලා in case December එක unsuccessful වුණොත් ආයි පාරක් power and integrity skill suite එක පර්චේස් කරන්න ඕනේ නැහැ. රයිට්, එතකොට තවත් ඉම්පෝටන්ට් ක්වෙස්චන් එකක් තියෙනවා. ඔයාලා in case verbal pitch assessment එක සක්සස්ෆුල් වෙලා ඩිසැම්බර් වල තියෙන ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් එක අන්සක්සස්ෆුල් වුණොත් ඔයාලා ඊළඟ සෙෂන් එකේදී, එතකොට අපි දැනට යන්නේ බයි ඇනුවල්, එතකොට 2027 වල අපි හිතමු ඊළඟ එක්සැමිනේෂන් සයිකල් එක ඔයාලට හම්බෙන්නේ ජූන් වල නම්, එතකොට ඔයා ජූන් වලදී අර අපි මාර්ච් වෙද්දි රිලීස් කරනවා ප්‍රී සීන් එක. ඒ ප්‍රී සීන් එක බේස් කරගෙන ආපහු ඔයාලට වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක කම්ප්ලීට් කරන්න වෙනවා. මොකද මං අර කිව්වා වගේ හැම එක්සැමිනේෂන් සයිකල් එකකම කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් දෙකම බේස් වෙන්නේ එක ප්‍රී සීන් කේස් ස්ටඩි එකක් බේස් කරගෙන. එතකොට ඔයාලා ඉන් කේස් ඇසෙස්මන්ට් දෙකෙන් වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක පාස් වෙලා ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක අන්සක්සස්ෆුල් වුණොත් ඔයාලට ඊළඟ එක්සැමිනේෂන් සෙෂන් එකේදී වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක සහ ෆයිනල් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක කම්ප්ලීට් කරන්න වෙනවා සහ ඇප්ලිකේෂන් ෆීස් ඔයාලට ගෙවන්න වෙනවා. රයිට්. එතකොට මම කලින් ඩිස්කෂන් එකේදී මෙන්ෂන් කළා රිපීට් එක්සෑම්ස්. එතකොට නන් ක්වාටර්ලි එක්සෑම්ස් වලදී දැන් උදාහරණයකට ජුලයි ඇන්ඩ් ඕගස්ට්. ඔයාලා දැන් ඕගස්ට් සෙෂන් එකේ රී-ඇටෙම්ප්ට් සබ්ජෙක්ට්ස් ඔයාලා ඇටෙම්ප්ට් කරනවා නම් එතකොට ක්වෙස්චන් එකක් තියෙනවා ඔයාලා එලිජිබල් වෙනවද කියලා කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එකට ෆස්ට් කැප්ස්ටෝන් ඇසෙස්මන්ට් එක වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එක සෙප්ටෙම්බර් වල ඇප්ලිකේෂන් කෝල් කරලා තියෙන. එතකොට ඔයාලා ඕගස්ට් වල සබ්ජෙක්ට් එක කම්ප්ලීට් කරනවා නම් ඔයාලා ඒකට එලිජිබල් වෙනවා. රයිට්. එතකොට සෙප්ටෙම්බර් වර්බල් පිච් ඇසෙස්මන්ට් එකට ෆේස් කරන්න එක්ස්පෙක්ට් කරන ඔයාලට දැන් අපි හිතමු ජුලයි ඇන්ඩ් ඕගස්ට් වල රිසල්ට්ස් එක බේස් කරගෙන කරන්න තියෙන නිසා ඒක ඔයාලා වොරි වෙන්න එපා. ඔයාලට ඒක රිසල්ට්ස් එනකන් බලන් ඉන්න ඕනෙත් නැහැ. ඔයාලට වර්බල් පිච් එකට කොලිෆයි වෙන්න තියෙන එලිජිබල් ක්‍රයිටීරියා එකක් තමයි power and integrity skill suite එක. එතකොට ඔයාලට power and integrity skill suite එක පර්චේස් කරලා ඔයාලට ඒකේ තියෙන ඇසෙස්මන්ට්ස් කම්ප්ලීට් කරන්න පටන් ගන්න පුළුවන්. ඔයාලා රිසල්ට්ස් එනකන් බලන් ඉන්න ඕනේ නැහැ. Okay, so I hope we clarified all of your doubts and you got your answers, you got your doubts clarified by our education and skill development team. So thank you everyone who participated in today's Q&A session. We hope the discussion have clarified your concerns and provided you with a clear understanding of the capstone process. If you have any further questions after today's session, please feel free to contact the Education and the Skills Development team. Before we conclude, I would like to thank all of our students for joining us this evening and for your active participation throughout this session. We wish you every success in your preparations for the December 2026 capstone assessment. Thank you. Have a nice day.